phung kaham rok bahai tongbai ke tini ni blog on rok jo tono na lamsako ke phung ai ka ke no ang mukhang ro suai pai ke nokla rok phari tongo ke ani sereng ka tu thujak ke bo basaka hangke bo nokla rok thungo amni bagai ang nokla rok phari tongkha ke oro ka ta hadil rok te hano moila rok anggai tongbai khaba ke जों जेता nok pharmani nok sik amo bai no phari tongka ke abo to plaster rijak ba hangka ke dalai rijak am bagai ke no जों जेता nok sik nok pharmani amo bai phari ri rekha ke nok sik katal bla bo ke oroni ko nok sik bubar kri da am bo kagai thango ta mo hai rok phar ka hangke am bagai ang amo bai no phar ka hangke te khum yang khum ro baklai tongbai kha ke khum ro no bo phari khibiri ri bai kha obo hingke sini yang nokla kinaro ta hingke mosok kaijak naitok naitok ke thai tongbai ka mosok kosom jat ke ulon robi ang te phunukane tabukhai kam to paigra kha nok rok pharbai kha nokla pharka tei khokka tabukhai mani songnai tei chanai hingke jerai khe ta base ko hingke jakhai namani khaibai kha phunu ai mani tabukhai maini rok songnai nem dosung bikang ke mai rok sanai ke tabuk noga ke haplai maini rok songnai bagai phungni mui songna nai mase kon me ke thanggarai ke obong khai to muya 3 din kawi tongkha ka ke 3 se khogoi tabang obono songnai chakhai songgori risinai hingke obo khai to mosok kosomni buthai komon ta ke omono bo phrani ri rekha a salbo tungoi tongkha bangke ani to kam paikha jaibo paikha songbo paikha ke tabuk kisa rest khai tongo ke tabuk ang serai bai no tongtai tei kuno kam khaina nanglia ta serai no nainai jarinai khaninai ke bobai no tabuk khai ang tongsinai ke oro khai to mathia boni mathia khulogoi riruo bongke ang bono kanre rinai yang salbo tungoi no tongkha hingke jerai khai to base ko tabuk bono sojanai hingke ta tabukhai diporni sar 11ta yaka poin 12 baji tongkhana gitabo yang kheto tei thangnai kota sinparani post office kisa thangrana kheto tei thanai ki serai bo thupjak gang moti rok tukoi no thangkang ke sopai kang ke serai be baksa thui tongmanai jak bagai ko polom sukang ka ba tei tukoi no taw thang tongo sate kaisa tei ja kheto kesang tei thang tongo ta thangne masu bo thangjak ya ke taw thangana kamna tongma ba thangne masu thana hanmang thangmalia ayang uyang berei nai ke tabu tini thangbe tongo ta kamna ma ba kemno bai malai na sam asai tongbai kha yang lokong bo tawati phai kang ke albai ke mai bernani shuru ke yang tis thang tongo ang roko kormo tom khatui kri ni bagai ta bisi kok the kare phat sa thangai phat sa phainai ampre malai firan na rok bai post office soina naikha ke omo khairo sinibri gudas parani dukan rok ta kate sari ko ke bazar ngo omo bai gana no post office ke Baika tau khai thangpur khata kheto te him thang ka phai pur ka bai song bai gari kai ma phai ka ke hab lai grana yang mura pe phai ka ta tabung ke ang diporni mai charuwi tongo ani cherai no hangke bono ang tabuk dud bai charuwi tongo phungko ke khichiri kisa songi sarika ke bo mairok chana naya khari mang tongo ta hangke bono thari mairok ma chari wati keno kongre manjani bagi mairok chai hapsuk jaya chana muchung jagya ta kasung okoro no mo haing thangya di panna hangke boto cherai mani bai thungo ri bai thungo kobong bai thungo hangke ba bono te kaisa mani ruwi se ang tabuk ko ri rok thebbai nai titi sabai nai hangkai atikeno jeng matung lai jawo cherai bai hangkai ani to rok ani blog kai to ani lifestyle blog tei ani songsar ni kam rok amonon rok bai share khlai jago hangkai kun mote ke mani rok thamo bai mase hangke boni thungjak ni manui nuhori tei waisa luklai ribai jaw khata hangke ani kam bang thang khat hangke atikeno anggi tonglai o hangke obo khai to chini photo mia horo bo klai thangkata hangke phungko se ang basa male klai jak mani ri duo chakla baba buko nene buko khai ni nene se buko phunu kari do ni nene buko nene se
Nene buko. Oh, papa khai buko. Oh, ayam khai buko. Oh, nene papa ayam. Kata khai di bayan no. Gede foto se. Bahai kijani bo kelai faika. Oh, dah men. Oben atha tongo tu uklogo gangken amo gangke serap ya nata ka kelai faika. Aboton ugodo walon ungoma khaijak bula ungkota paper wallpaper thapjak arsni sakaw se apna man bangke kahpe ksayata boka ge faika haipno bayata obo baya jatsi ge bin baba faika ge thepari fine ang to chogya ase kuchua amse photo kage phayei yang sereke thungai tong Jere no muthungui toni woi hingke ang khaito sini kusukini bed cover rok boi paika hingke oro mattress tongmani mattress no khulogui hingke angko tusok ribu rekha hingkai obo khaito jere ni diaper bo gring tongkha phono bo phunugui reka hingke online no order khlaima risine morrisons ni hingke 2 mas rok 2 mas rok thango hingke yang phatar bo sal thangoi no tongkha hingke amstam mukha ikoti sa boskle rijaka rek no Tabo khai kisa salbo thandang na naika 4ta bajika ke lama rogo to thangya ko hingkai yang nok uklogo albai tongo ta dara ngake jere no kisa talang phunukra na machine tam khaine yang wasa tikino matungo tum koloman jora jere bai ke bono kisa phunukrai krana mirik manika ang to oino jagar bo thangmaya ka anase content robo kaham tu malian genrok ang nogo tongmani samani amrok se nugui tongshu ani blog ko ke ang bo try khai tongo nrokna kisa phatar rogo juda jagara oda thangphuru man honai wan sugui tongo ke jora sakha kai thangnai nuknai ke tabuk ang bono base kaisa nakha tui bere nin gari le gari kana rok sele jaka bol thungka mok rok remote rok kitharjak hingke tabu bono ang kisa tui yang nok uklogo kheto tongo aro tlangai machine rok phunugrana albai tongma baba ek sele khano hello tata dedi tata khai de albai tongo maisara khainani bagoi hingke oro pungkai to ang age pregnant ni jorawa himmani phungo waisa sari waisa tei rubber rok bo lamsa kota aro hingke jeng bufang tola o bachawoi jere no machine rok phunugui tongo ke tabo khai sal thangka ba ke jere no dress rok change khlaioi sorok dige phaioi hingke bono ang or achukruk toniwa yang cricket thungnai tongo jere rok bono phunugui tongo tangka tinin blog oro no painai katal birodi malayana